Оҕо киинэтин саҥа таһымҥа бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга оҕо киинэтин фестиваля саҕаланна. Иккис төгүлүн ыытыллар тэрээһиҥҥэ араас жанрдаах элбэх үлэ киирдэ. Салгыы Екатерина Аммосова кэпсиир. Көрнөр аргыстаах оҕо саас мүлчүргэннээх түгэннэр, хатыламмат көстүүлэр. Кэнники кэмҥэ киинэ курдук уустук жанрга оҕолор хоннохтоохтук ылыстылар. Ол гынан баран иккис республикатааҕы фестивальга бачча элбэх үлэ киирбититтэн тэрийээччилэр бэйэлэрэ да соһуйдулар. Тэттик киинэ, музыкальнай клип, бэл оннооҕор документальнай устуу барыта 200-тэн тахса үлэттэн бастыҥы быһаарыы чахчы уустук. Интириэһиргииллэр дьарыктаналлар. Билигин онтон киһи аныгы техника хайдыбытыгар сотовай да телефонга киинэ устуохха сөп буолла дии. Урут бастаан ити ол тоҕуһун чаһылардаах була наһаа улахан громоздкай аппаратуралар этэ. Билигин ханна баар аппаратура устуохха сөп. Амма улууһун Саарга телестудията фестивальга хас да үлэни аҕалла. Билигин манна отучча оҕо дьарыктанар. Киинэ искусствотыгар умсугуйбут оҕолор номнуо таҥха уонна ааттаммат аартыктарынан диэн балачча улахан үлэлээхтэр. Киинэ устуу оттон боростуой буотах ыарахан буолара. Ону Элбэхтэ уһулуохха наада, үлэтэ элбэх. Оруолга сөп түбэһиннэрэн миэхэ телестудия сылдьыбат оҕолор ыламмыт устабыт. Ону төһүрдээх интэриэһиргиллэр, ону бу эйгээ кэлбит оҕолор, ону олус сайдаллар. Дьэксэ Егоркат бары күүтэн туругут дии. Тахсааппын! Онтон кыргыттар бааллар буотта. Клип аҕаллыбыт, клип устан аҕалбыппыт. Дуораһыйдар диэн ырыаларын хайааммыт. Былаан иһин элбэх киинэ устарга устаары дьабыт. Кырдьык да оҕо ыраас санаата, айар дьоҕура муҥура суох. Итирээри бастатан туран үлэ хаачыстыбалаах буолуохтаах. Маныаха айымньылаах үлэлээх аҕа табаарыстара ыйан-кэрдэн биэрэллэрэ, сайыҥҥы лааҕырдары тэрийэллэрэ үтүө эрэ дьайыылаах. Биир алгыс фильм бу Төҥүлүгэ тахсан лааҕыр оҥорбуппут. Кинолааҕыр ону Отон диэн киинэ устубуппут. Ол иннинэ Дьикти түүн диэн хаҥа дьыллааҕы оҕолорго анаан эмиэ киинэ оҥорбуппут. Ол киинэбитин быйыл бу фестиваль тэрийэннэр бу биэрдибит. Балыктааххын диигин да манна. Чукурдурара. Бу пааля. Онон оҕо киинэтин фестивалын түмүгүнэн алта араас хайысханан үчүгэйтэн үчүгэй үлэни талыахтара. Маны таһынан бастыҥ оператор, туруоруу, сценарийы суруйуу диэн анал ааттары, бириистэри туттарыахтара. Ону таһынан кыайбыт оҕолор аны бүтүн Россиятааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы фестивальга кыттар чиэстэниэхтэрэ. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.